takhukhe ধন্যবাদ যে এই পশ্চিমাঞ্চলের বিশেষ করে নাগরিক যারা আছেন এবং বিশেষ করে যারা YTF এ কর্মী, তাদেরকে আমি ব্যক্তিগত ধন্যবাদ জানাই যে আজকে আমাদের ছোট ভাই শৈলেশ দেববর্মার যে স্ত্রী আপায়া মগের যে টিউমারের প্রবলেম ছিল, সেটা সাকসেসফুলি অপারেশন হয়। তার জন্য যত অর্থের প্রয়োজন ছিল, সেগুলি এই এলাকার, এই পশ্চিম রায়ছড়া গ্রামের যারা যত ইউথ অগ্রণী ভূমিকা গ্রহণ করে, পাশাপাশি আমাদের যে MS school, mug CC অর্গানাইজেশনের যারা কর্মকর্তারা, তারাও আমার ডাকে সাড়া দিয়ে তারাও এগিয়ে আসে আর্থিকভাবে সাহায্য করতে এবং সেই আর্থিক সহায়তার মাধ্যমে আজকে আমাদের যে শৈলেশ দেববর্মার স্ত্রী আপায়া মগ সুস্থ অবস্থায় তার নিজের বাড়িতে ফিরে এসেছে। তো আমার একটা মেসেজ দিতে চাই যে আমরা যদি সত্যি এক হয়ে থাকি, একে অপরকে সাহায্য যদি করি, থানচা হয়ে, যেটা বুবাগ্রার মেসেজ, সেই থানচা হয়ে যদি আমরা কাজ করি, তো আমরা যে কোনো অসুবিধা হোক, আমরা সহজে সেই অসুবিধা কাটিয়ে আমরা উঠতে পারবো। তো আমার সকল ইউথদেরকে, আমার যত YTF youth আছে, আমি তাদেরকে বলতে চাই, তোমরা এক হয়ে থাকো, একে অপরকে সাহায্য করো, সমাজের জন্য কাজ করো, নিজেদের দফার জন্য কাজ করো। ধন্যবাদ। Ani bihikni je rugi, hospital-o twlangwi chwng je sonography khai manjakha tumor, abo hai 3 bochor wngkha, aboni yagulo thanai 30 tarik, 29 tarigo Makanda hospital-o twlangkha, twlangma yagulo sonography khaikha. Tumor, tumor no jodi operation khaina thang khe thwini dorkar. Hwnkhe thwi mana thaka hwnkhe hospital-o twlangwi operation khaina thang khe rang puisani dorkar. Hwnkhe ang to thwi kaisa o rang puisa kwrwi. Hwnkhe abo hai khe parani borok rok Chokri nokhrao achuk laiwi, Chokri nokhrao achuk laiwi chwng kaisa chini joto para amchaini lukurok siddhanto kaisa nakha, chwng bono kaisa saijo rilaiwi bono banchi rinai. Hwnkhe chini parao omo hai kebo jonni 1000, kebo jonni 500, kebo jonni 200, je chukti khlaiwi omo hai saijo khlaiwi ano district hospital-o admit khainani bagwi rohorkha. Tei admit khaima yagulo thwini problem wngkha, tei three percent se thwi, tei doctor rok, aro district hospital ni doctor, gai doctor, bo jekheno borok kaham, tei nini rugino jodi operation khaina thangkha jekhe thwini bagwi nangnai, tei ambulance bai Agartala hospital-o rohorkha. Tei rohorma yagulo sulu para simiya, sara elaka basini, sara para, sara wngkoni je takhuk bukhuk rok khairokjagwi rang no saijo khlaikha. Tei tabuk chini takhuk Sorojit Mog bo ani bagwi betlang khe saktarkha, ya chaya karwi. Tei tini Mog somajo kaisa bongni MS school da tamo hinwi kaisa committee khajak, aroni hwnkhe joto saijo sogwikha. Tei joto ha sakani je chubachu manwi tini ani bihik operation choliwi phaikha, 5 tarikh o operation wngo, tei 8 tarikh o GB hospital o sokha. Ani nogo tongma yagulo tabuk kaham kwrwngwi no, tei aboni bagwi joto ano chubachu rimani bagwi ang joto ni hayung takhuk tei bukhuk songno ang paiphlaiya borokno yaphang yago. Abo hai khlaino ang kaisa je bipodno nangma nangwi je mohai rwdarma hai joto takhuk joto bukhuk ni bipod apod o chwng joto.